Mercy killing pen Lai Siangtho tawh a kituak hiam? Mercy killing i cih pen mi khat a si veve ding, a hiang si thei pak lo, tuate sihsak vetna, tua pen mercy killing kici in ah, a kammal dang khat in euthanasia zong kici hi. Euthanasia cih bel Greek kam pana hong pai hi a, eu ci in ah hoih cih le thanasia, si, good death, mate a hoih a sihna ci in ah, tua kammal pana hong pai euthanasia kici in ah, mercy killing zong kici hi. Tua pen Lai Siangtho tawh a kituak hiam? Hih mercy killing a zang pawlkhat om thei a, tuate in ah amau i ngaihsutna ahih leh hih a it pa uh, a it nu uh pen leitungah genthei lua mahmah ta, a i cih et uh teh zong a si dinga, a hing kik zo dinga lamen nawn lo uh, la genthei la sa lua uh ahih ciang uh a, sihza sun vet maw, ahih kei leh a oxygen dikna, a huih dikna khau lakkhiatsak vet maw, bang hiam khat hi in ah, tua zawh a sawt lo a hong si pah cih dan a kipan, a nam tuamtuam a a sem zong om thei hi. Tua hi in amau i ngaihsutna ahih leh a cina pa, a cina nu, a it luat man uh cih bang khat in ah a ngaihsun zaw uh hi thei hi. In hih tawh kisai a huam in ah nih in ah a kikhen thei hi. Khat pen active euthanasia kici. Active a cih ciangin ah, a mihing lampang pana a cina pa, a cina nu a sih baih theih nadinga, a sih theih nadinga sem vet, bang hiam khat hih vet. Tua ciangin ah a khat pen passive kici, passive euthanasia. Passive euthanasia cih pen, a sih baih theih nadinga action khat peuhpeuh a bawl hi lo in ah, action khat peuhpeuh bawl lo. Bilbel ah gentehna in ah, a tetke si sun lai le tawm khat hong nak lai ding hi napi sun nawn lo mai cih dan. Zatui pia lai le tawm khat si nai lo deuh ding hi napi zatui pia nawn lo mai cih dan. Tua pen passive euthanasia hi. Tua hi in active le passive a a khen uh hi in ah. In Lai Siangtho tawh i et ciang bel, a nih in ah hi lo khol kei leh kilawm zaw hi. En a nih lak pan khat zawzaw a teel ding i hih leh bel a passive pen maw, passive euthanasia cih, bangmah i bawl loh ziauna pen tawmcik khat phadawm deuh, lailawm deuh zaw leh kilawm hi. In Lai Siangtho ah i et ciangin ah mihingte i hih leh khatvei a sih ding sehsa hi a, tua khit ciangin thukhenna a thuak ding uh hi ci. I sih ding pen khatvei a si dingah hong kiseh ngiat. Tua hi in nungta suak peuhmah lo ding, si limlim ding cih, tua Pasian hong sehsak hi. In Lai Siangtho ah, mi i thah loh ding hong gen hi. Hih tengah pawlkhatte bel mi thahna, galkap a, gal sunga mi thahna le, mi mawkmawk khat thahna, a nih a mi thahna hiam, a kibang hiam, tua hi leh galkapte mi that hiam cih bang zong dotna om thei hi. Galkapte bel, gal sunga ahi a leh mi that in kisim lo zaw hi, bang hang hiam cih leh, Lai Siangtho sunga kammal mi that ken a kici murder, tua kammal murder pen, a om muang khat ahih kei leh mawhna nei lo khat maw. Mangten cold blood ci, ahih kei leh innocent blood ci in ah, mawhna nei lo khat i va thahna pen mi thahna hi a, gal sungah khat le khat kithahna ahi a leh bel, ei le ei i kidalna zong hi in ah, mi thahna in ah hong sim, kisim khol lo zaw hi. Tua hi in bangbang hi ta leh Lai Siangtho in ah tual that ken, mi that ken ci hi. Tua ciangin ah Thessaloni masa lian 5 a neu 14 bang en lehang, a thazawmte, a thanemte na na kihuh un ci sese hi. Thazawm, thanem cih ciangin ah i thanem dan kibang lo ding hi. Pawlkhatte, sum le pai a thanem zong om ding a, pawlkhatte a cidamna mahmah dam lo ngiat, thanem, thazawm, ama thu ah zong ding zo lo, zong ne zo lo, zong dawn zo lo, zong tho zo lo om ding hi. Tuate na na kisual vet un ci lo in ah, na na kihuh un ci tektek hi cih zong i phawk ding thupi hi. Tua ciangin ah nuntakna pen Pasian a hi a, ei a hi lo ahih manin ei lak theih nading thu om lo hi. Pasian in mi nuntakna i lak ding khatvei beek hong phal ngei lo hi. Roma lian 12 a neu 1na ah, hih i nuntakna pen Pasian a dingah a hing biakpiakna pia ding ci bek hi. Tua pen ei le ei i kipiak ding hong gen hi a, mi a i va hihsak nading thu om lo hi cih zong i phawk ding thupi hi. Tua hi in, Thuciam Lui sungah i et teh, A diakdiakin Saul kumpipa sihna bang en pak lehang, Saul kumpipa pen a taktak a gal sungah a si hi. In liampha mahmah, thaltangin kha tai zo nawn lo, sih ngap lua, ahi hanga la si nai lo, a galten la a nungah delh, tua pana a nung a galten la pha ding cih thei, amah si nai kei leh a galte in a simmawh bawl dingin a galte khutlum a si ding ahih ciang tua ut lo, vang kiamsa lua ahih manin ah, a temtawipa ci mai ni, ama i bodyguard hong suak in cin, tua a temtawipa kiangah hong that vet in ci hi. Ahi hang a temtawipa lau in ah that ngam lo ahih manin Saul kumpipa in ah a tem a hiam lam in ah lei a nga a, amah a tungah puksuk in ah amah le amah kithat hi. In tua thu, tua gal hong ven deuh ciangin ah mi khat hong tai vingveng in ah David kiangah bang ci hiam cih leh, David kumpipa, David aw, na galpa, hoih ci ding hiam, Saul kumpipa si khin hi. In a sihna pen hih bang hih bang hi, hong that in ci ahih manin ah ka that vet hi ci-in ah David kiang va gen hi. A va gen teh aman pen David thah dinga David a delhdelh Saul a si hi mawk ahih ciangin David a nuam mahmah ding sa. Ahi hang David na nuam lo, letsong ngah ding a kisa pen letsong a piak ding sangsik a, tua thupuakpa David in ah thakhat thu in ah thatsak pah hi. Bang hang hiam cih leh, bang ci hiam cih leh David in ah, bang hangin ah Pasian i sathau nilhpa tungah na khut nga na hiam ci hi. Bang hangin ah mi khat tungah, ahih kei leh hih teh a diakdiak tua mun lian ah Pasian sathau nilhpa maw, kumpipa tungah na khut nga na hiam? Mi tungah khut ngak limlim ding Pasian in ah hong deih lo hi. Tua hi in, amah bel zuauphuak ahi ve. Ahi zonga a zuauphuahna a hang pen kumpipa that ci leh David in pakta ding letsong ngah ding cih a ngaihsutna hi. Ahi zongin David in ah tua lamsang a ngaihsun lo zaw hi. Hih tengah bang kimu thei hiam cih leh, Saul kumpipa ahih leh amah le amah kithat hi. Ahi zong amah le amah kithat hi lo in ah, a temtawipa in ah Saul i ngetna tawh kizui ah a that hi phial mah leh zong David pen nuam tuan het lo ahihna kimu thei hi. Tua hi in a tawpna ah i nuntakna ei a la dingin, ahih kei leh mi khat i nuntakna a la dingin ei kua hi mawk i hiam? Tua i ngaihsut ding thupi hi. Mi khat i nuntakna a la dingin en lak theihna khuan i nei hiam? Ahih kei leh mi khat i sih hun ding en teel thei i hiam? Ei sih hun ding ei teel ahi hiam? Hi peuhmah lo hi. Pasian in hong sehsak ni, hong seh ni om a, tua ni a a si ding hi lel hi hang. Tua ahih ciangin ah, mawhna hanga a si, lei-a kibawl, lei-a tungkik ding i hih manin ah tua ama i paizia ngakin Pasian zia ngak lel lehang tua pen a hoih penpen hi cih tua zong i phawk ding thupi hi. Siavuan siamahte i genna ah a kiciam lai un ah bang ci-in kiciam uh hiam cih leh, cina khat peuh hu a neih lai nak leh, maw, huih a dik lai nak a leh a dam thei i siam tawp a bawl ding, a dam kik ding a bawl hamtang ding cih kiciamna khat a nei ten uh hi. Tua hi in ah, siavuante in ah zong hih nu hih pa pen lak khuan, a nuntakna beisak khuan a nei lo hi. Ganhingte ahih leh, Pasian in ah mihingte i ukna nuai-ah hong koih ahih manin ah ei thu cih theih phial hi. A nuntakna uh i lak nop leh lak theih hi. Hih Mikang gam lamte bang ci lehang, a ui khawng uh teek lua in ah hat nawn kei mahmah leh maw, amau hi zo nawn mahmah kei leh lah a si thei pak lo, a hiang la teek lua ta cih bang khawng uh hi leh, ganhing siavuante kiang puak uh in ganhing siavuante in ah zatui sun ziau in ta ciang a, a uite a si hi. In amau bel that zong ci lo in ah ihmusak cih kammal zang uh in. In ganhingte tungah ahih leh, en Pasian in ah ukna za hong pia ahih manin ganhingte nuntakna bel la thei hi hang. Ahi zongin mihingte tungah Pasian in ukna za hong pia lo ahih manin mihingte tungah za a nei khat bek om a, tua Pasian ahih manin amah mah a khentatsak zaw ni. Mercy killing ci-in ah mi a hehpih lua kineih se dah ni. Active euthanasia ahi zongin, passive euthanasia ahi zongin, a nih in zang lo lel in ah, hih pa hih nu, hih i sanggampa i sanggamnu ahi zong i nu le i pa khat genthei lua ta, si vet le ama ding hoih zaw inteh i cih phial leh zong thu ngen in ah a neipa kiangah Topa hehpihna tawh thuaksia lua mahmah in ah, gim lua mahmah in hong laksak mai ve ci-a thu i nget zawk ding tua thupi hi. A neipa mah ap lehang, a neipan a bei hun ding a hoih pen, hun hoih pen thei a, a bei a nuntak tan ding zong a theih hi a, ama deihna tawh ama sehsa bangin lei-ah i ciah kik ding mah ama deihna ahih manin Pasian i zahtakna, Pasian i upna in ah hih mercy killing nangawn zong zang lo a, Topa mah na khempeuh i ap ding thupi hi ci-in ah tua tawh a kidawng hi ni. Topa in thupha hong pia ta hen.